بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنذير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به بعض الضلالة وبصر به بعض الجهالة، صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم بتقوى الله تعالى فاتقوه وأطيعوه رحمكم الله. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Имам Муслимс дийца, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, вай пайхамар, Делера салам маршалла хилла цунна, волчу цхьа стаг веана хилла, эмкал ялош, оцу эмкалан вортах тесина муш болуш, оцу стаго аьлла-кх: «ХӀай Делан элча, яра эмкал Делан новкъахь сагӀина дӀаелли-кх ша», — аьлла. Пайхамар, Делера салам маршалла хилла цунна, цуьнгара эмкал схьаэцна аьлла-кх: «لك بها يوم القيامة 700 ناقة كلها مختومة». Ахь тахана дуьнен чохь хьаялийна йолу, сагӀина елла йолчу оцу эмкалан дуьхьал кхана къематдийнахь хьуна 700 эмкал хир ю-кх, хӀора эмкал шен коча тесина муш болуш. Имам Нававис аьлла, АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, цуьнан маьӀна хӀун ду хьуна аьлча, цо Делан новкъахь сагӀина дӀаелла йолчу цхьана эмкалан дуьхьал кхана къематдийнахь 700 эмкал сагӀина елла санна Дала мел лург бу цунна аьлла цхьа маьӀна ду цуьнан. ШолгӀа долуш долу маьӀна, кхана къематдийнахь иза ялсамане чу вахача, цу чохь Дала 700 эмкал лург ю цунна ялсаманен эмкаллех, хӀора эмкал шен коча тесина муш болуш, царна тӀехь шена лама лайнехь ара а волуш, ялсамане бешмаш кола вола а луш, шен дегӀан самукъадоккхуш хир ву иза. Хьуна ца хезна боху имам Нававис ялсаманен говраш юьйцуш, цӀе а йолуш, шайн тӀемаш долуш, тӀема а йолуш, дешех, детех кхоьллина говраш ю-кх ялсамане чохь. Иштта и эмкалш а хила йиш ю-кх, иза гӀолехь долу маьӀна а хета-кх шена боху имам Нававис. Цунах билгалдала-кх вайн Делан дуьхьа сагӀина елла йолуш йолу хӀуманна ял мел йоккха ю. АллахӀ Дала цуьнан масал далош аьлла: «مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل». АллахӀан новкъахь сагӀина даьхни дӀалуш болчеран масал, дӀабийна болу буьртигийн масал ду-кх цуьнан боху, лаьтта дӀабийна болу буьртиг, тӀаккха цо ворхӀ кана хьала а ялийча, «في كل سنبلة 100 حبة», хӀора канан тӀехь 100 буьртиг болуш. Ткъа 100 буьртиг муха баьрг бу канан тӀехь, я цхьана буьртигех ворхӀ кана муха яьрг ю аьлча, «والله يضاعف لمن يشاء», АллахӀ Дала шена ловчун сов даккха-кх иза. Я 700 хилла ца Ӏаш, кхин а совнах тӀе а тоха-кх Дала. Цхьа буьртиг ахь дӀабийча, цхьаъ сагӀина хӀума ахь елча, Дала ворхӀ кана хьалаяларх терра, цу тӀе 100 буьртиг болуш, иштта хьуна оцу цхьаннах 700 дика яздеш ял хилийта-кх Дала. «والله واسع عليم», АллахӀ Дела шорта долуш ву, дерриге а хӀума ховш ву. Ӏайшас дийца, Дела реза хила цунна, пайхамар хӀусамехь цхьа уьстагӀ бийнера боху сагӀина. Оцу уьстагӀах цхьа цунна тӀе доцург кхидӀа мел дерг сагӀина дӀа а делла, чохь а дитина, уьстагӀан тӀе а хилла, пайхамар чу а веана, Делера салам маршалла хила цунна, хаьттина-кх: «Вайна хӀун йисна чохь?» — аьлла. Ӏайшас аьлла, Дела реза хила цунна, хӀумма а ца йисна-кх цунна цхьа тӀе доцург аьлча, пайхамар аьлла-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «بقي كلها غير كتفها», и вай чохь дитина долу жижиг дакъа доцург, и тӀе доцург кхидӀа мел дерг вайна дисна-кх аьлла. Вай Делан дуьхьа сагӀина дӀаделларг вайна дисина ду, иза даимна а хирг долуш къематдийнахь вайна карорг дерг ду. Вай чохь дитинарг иза дуьнен чохь даа а диъна дӀадаьрг долуш ду. АллахӀ Дала боху: «والليل إذا يغشى», буьйсанах дуй боху ша, и буьйса йолчу меттехь дерриге а хӀума хьулош йолу. «والنهار إذا تجلى», дийнах дуй боху ша, гучудаьллачу хенахь. «وما خلق الذكر والأنثى», адам, стага а, зуда а кхоьллина волчу шех дуй боху ша, боху Дала: «إن سعيكم لشتى», шу леларш ма тайп-тайпана ду. Шу леларш, шу белхаш, шу нияташ дерриге а адамийн ма чӀогӀа тайп-тайпана ду. ТӀаккха вай леларш тайп-тайпана хилча, бекхам а тайп-тайпана хила беза-кх, Дала иза билгалбаьккхина. «فأما من أعطى واتقى», ша дӀадала дезаш долу хӀума дӀа а делла, Ӏибадат дар хилийла, закат далар хилийла, сагӀина хӀума ялар хилийла, ша дӀадала дезаш дерг дӀа а делла, Делах кхерна хилла волуш волу стаг. «وصدق بالحسنى», ла илаха иллаллах бохуш хилла долу хаза дош, цо чу мел лоруш долу хӀума бакъдина волуш волу стаг. «فسنيسره لليسرى», дика мел долу хӀума дан аттарг ду-кх ша цунна, боху Дала. «وأما من بخل واستغنى, сутара лоина, бӀаьрмецка а хилла ша дӀадала дезаш долу хӀума дӀа ца луш, Ӏибадат ца деш, закат дӀа ца луш, даьхни а ца луш хилла волуш волу стага, واستغنى, суна ца эша, со Ӏадвитайша, Делера мел ца эшара суна, со кхачаме ву-кх массо а хӀуманах, суна сайна дика хаза шуна, айса хӀун дан деза бохуш волу стага, وكذب بالحسنى, لا إله إلا الله бохуш хилла долу и хаза дош, цо чу мел лоцуш долу хӀума а харц дина волуш волу стаг, فسنيسره للعسرى, цунна атта хӀума, дика хӀума дан хала дерг ду ша, боху Дала, вон мел долу хӀума дан атта дерг ду ша. Ахьмад бин Хьанбал, Яхьъя ибн МаӀин, цу хенахь кхиболу баккхий Ӏеламнах вовшах а кхетта, цара цхьабарт бира аьлла-кх Ӏеламчу наха. Дика а волуш бӀаьрмецка стаг шайна гина ма вац кху дуьнен чохь аьлла. Цундела комаьрша нах хуьлуш бу дика хилла болу нах. Делан новкъахь маьждигаш тодеш хилийла уьш, я маьждиг чохь цхьаъ оьцуш, я хьуьжаран, я мутаӀелимашна, я мискачу нахана, я къен нахана муьлххачу агӀор сагӀина дӀаделла долуш долу хӀума АллахӀ Дала 700 сов доккхуш ду, иза къематдийнахь вайна карорг долуш ду. Цунна пайданаш дуккха а ду, тахана доцца дуьйцург ду вай, малайкаш хьуна доӀа дар ду-кх. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора дийнахь кху лаьтта тӀе ши малайк досса, цу шиммо доӀа дан, цхьаммо ала: «Везан Дела, Делан новкъахь дӀалуш волчун беркат дехьа», аьлла, шолгӀачо ала: «Везан Дела, сецош, бӀаьрмецко лелош волчун беркат ма дехьа, цун даьхни хӀаллакдехьа». ШолгӀа цунна болуш болу пайда къинош дӀадайар. Пайхамаро аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сагӀина луш йолчу хӀумано къинош дӀадаха, хино цӀе дӀа ма яйари. КхоалгӀа цунах болуш болу пайда жоьжахатин цӀерах оцу сагӀина ларвар. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ах хурма сагӀина лой, оцу жоьжахати чу ца баха хьовсийша аьлла, билгалдаьккхина-кх сагӀина хӀума яларо жоьжахатех ларвеш хилар. БиалгӀа цунах болуш болу пайда къематдийнахь стаг ша сагӀина еллачу хӀумано Ӏийна дагӀдина малх йовхонах ларварг хилар. Пайхамар аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀора а стаг къематдийнахь ша сагӀина луш йолчу хӀуманна Ӏийна дагӀехь хир ву аьлла, цо дукхох мел елли, цунна Ӏийна дагӀа дукхох хирг долуш. АллахӀ Дала боху: «الذين ينفقون أموالهم», шайн даьхни Делан дуьхьа дӀалуш болу нах, «بالليل والنهار», буьйсанна, дийнахь башхо а яц, муьлххачу хенахь, «سرا», къайлахь лойла цара, «وعلانية», гучахь лойла цара, муьлххачу агӀор мегаш ду-кх, цхьайолу заман чохь нахана ган а гойтуш далар дезох ду, шегара масал эцайтархьама, дукхох йолу замангахь къайлахь далар дезох ду, иштта и сагӀина хӀума дӀалуш болу нах, паргӀатонгахь болуша а, халонгахь болуша а башхо а йоцуш, сагӀина хӀума ялар ца дуьтуш, вай баккхийчара шекара бӀаьллиг белла а и сагӀа далар ца дитарах, иштта сагӀина хӀума луш хилла болу нах, «فلهم أجرهم عند ربهم», царна АллахӀан гергахь йоккха хилла йолу ял ю-кх, «ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون». Кхана къематдийнахь нах кхерабелла гӀайгӀане болучу хенахь, АллахӀ Дала цаьргара кхерам, гӀайгӀа дӀадоккхург ду-кх аьлла-кх Дала. СагӀина хӀума яларан шен гӀиллакхаш ду, дуьххьара долуш долу гӀиллакх Делан дуьхьа хилар. Делан дуьхьа доцучунах иза мел дукха далахь, цхьа а бала пайда бац. ШолгӀа болуш болу пайда, тӀехбеттамаш ца бар ша дӀаелла йолчу хӀуманах, тӀехбеттамаш беш ахь луш долчу сагӀина масал далийна Дала. Шера тӀулг бу, оцу тӀулгана тӀе диллина латта ду, нахана тӀехьаьжча, Ӏалелай, ма хаза латта ду, кху тӀехь хӀума хьала а ягира аьлла хета, иштта ахь дӀалуш йолу хӀуманах нахана хьуна цхьа ял хила а моьтту. Амма догӀа дечи, цо кхуьссина тӀера латта дӀа а дахтийна, тӀулг ша ма-барри шера буьсург бара-кх, иштта ду-кх тӀехбеттамаш бечун хьал, боху Дала. Цо сагӀина елла йолу хӀума вайна дӀахьаьжча, иза чӀогӀа сагӀина хӀума луш хета, делахь цо тӀехбеттамаш бар бахьана долуш, цо хӀумма а ца елла санна, цхьа а ял йоцуш висина ву-кх иза. КхоалгӀа долуш долу гӀиллакх хӀун ду? Хьанал даьхненах далар. Мел дукха сагӀанаш ахь дахарх а, и хьанал даьхненах дацахь, хьарам даьхненах делахь, цхьаллиг цхьа хӀума Дала ша къобалдерг дац цунах аьлла. ДиълагӀа долуш дерг хӀун ду? Ша дерриге дӀа а делла, юха ша нахе сагӀа деха а ца ховш, шена а дита а дуьтуш, нахана а дала дезарг луш, и юкъаметтиг лело хар. АллахӀ Дала сагӀина наха дӀалуш долу хӀума къобалделах. Тахана цхьаволчу стаго ала, хӀара дерриге а доьхна дӀадаьлла, дика наха бисина бац, кхин тодала хӀума а дац аьлла. ТӀаккха нах тахана дикачу метте дӀахӀуьттучу хенахь хаьа хьуна, и къамел, цо шен дог-ойла охьаяьлла хиларх тера даш хилар, дика нах шорта бисина хилар, Дала мукъалахь бусалба нах мел бу буьсург хилар, Дела везаш, пайхамар везаш нах шорта хилар билгалдала хьуна. Вай дикачу метте дӀахӀуьттуш болу нах, маьждиге гӀо дан хьабогӀуш болу нах гича, тӀаккха хаьа хьуна дика нах дӀа ца бевлий, къонахий дӀа ца бевлий, я бовг боцийла а Дала мукъалахь. АллахӀ Дала шен дуьхьа делахь вай мел лелош дерг, вай мел деш дерг. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم وهو الغفور الرحيم والحمد لله رب العالمين.